Wah, ini teknologi bikin gila sih guys. Bukan lagi cetak komponen kecil, robot raksasa ini langsung mencetak seluruh lambung kapal sepanjang 12 meter secara utuh. Pakai material komposit berlapis, kapal jadi tanpa sambungan dan jauh lebih kokoh. Proses ini membuang cetakan tradisional, bisa pangkas biaya dan minim sampah material. Dari kapal militer sampai kapal tanpa awak, masa depan industri maritim kini cuma butuh satu klik dari model digital. Gimana menurut kalian? Coba tulis pendapat kalian di kolom komentar guys.